Ta mula tema di ita salhutna diari nauli diari na dengganon nunga takas tabering basani di bata nakin di dok jala dia tiga ko kamuna do kata di bata di mana tersurat di Joshua ya teh alaya ko au do dogak kusajabu ikon Jehovah do olawan nami molo Jehovah do partana batuan mulu Jehovah do campur tangan di keluarga iba aha pernah terjadi kita boleh melewati diho anggi au takas dari moto parangan do hita nyodo kapariban nonai arung sian utara arung sian daksina maka pala lilik beda orang nami kalau nama sudah orang nami, orang nami kaparibanmu. Aku mereka segregar, nyon kaparibanmu sakangan. Napor sakangan. Lepas napor nomor 2, habis nomor 3, si nomor 4, senai nang ro. Sampai soison, gotot di masih kongkoman dodangi, isot di bawah nato. Sakalangan nau 5. Jadi itu orang nami tu kamu na. Ikut sadaro kamu songon dayun aik. Unang mardua songonday tuak molo sada tu dulu tutaruan pasti Tuhan mamas-masa deh jadi si sadaro sada pikiran mahamuna di nama bentuk rumah tangga munon satahi sauluan asa dapat jawab kadagem di pas-paso pasaton itu hatta asa gawe rumah tangga berbahagia mahamuna jala rumah tangga sitiruon jala rumah tangga naulo mangyuton hata di debata jala na olo majau Tuhani di tonga-tonga di keluarga na dungi pas-pason na mga muna tuwan anak mahamu jala tuwan boru gawi mga muna jala gawi mamora atau katikin na negro kala na nampolo kaya kuwiran nami asaroon nami masukon hatan na tua asa bintang manaru miris topun na sumurok di dorok nama purwa tua di udah to sadarion asimaronya mata di bata di pasu-pasu mahamu na 2 tubuh ma anak diamu torok boru muna mayatong satu na pepeksa rumah 2 Matutu asa kotak matanya sekalicaran kotak pula sekasudukan tahun di ulang tasadarion masuk-masuk apa tadayota tuh mariamu anak nama lo nabistar jala warmuna kasih udah bulan matutu asa saat masuk saat matu botean nunga saat lo tadi usah tikon di bangsa dami dot kolong saat matu kamu horas satu penggawian jadi naik apa dia nami asa pasata bijo dison ulos mana tok semua dia biar nonda ate akama
tumat jay besar Tuhan ini apalah ditikjok nak pedilian pangalapo kini kita alay pinta pangidon namin Tuhan muna alay kudo hoti betokku asa dokono sekenatan situ atua asa andor haduka mana tuku-tuku di lobu ador hati di tuku-tuku di lobu nang malek kudo hoti betokku sorma tua sa manya tunamar ini sa mai tunamar no tu somoni pe hata pas-pasuan Tuhan muna ibu tok kudo leko Tuhan di Batama manggung pas-pasuan yang dia muna dua madu tu songoni do nang diberekku si Lucy nang diberekku si Matupa amang ulinei dinggenei ulaun di bagasa sadari wah sa udah kosongoni terlalu mau bibe diberekku si Lucy na jolo macalo pamasu-masuon uma si manuggali ma napuna sabur saat matuho siya kangan na panggualan na tok si manuk galito nagabisa na bu tumatsa sendiri ke situ tuh ulah non apalagi kebira atau bersama Tuhan di bata ilemma di hamuna tong akapas pasan nauli termobi medi berekku situ kata orang mati adong hatalina dua-dua asa pilasa dia isbata tongki dohok ramuna pasu-pasu siya nama teramar tua di bata alay dalam pengator siya kami salumna hula-hula muna asa takasa muna ikut tamu na diyan gatuloy manat mardong tubuh elek marburu sopa marbula-hula molo di dalam to kamu na doy posro hamuna dapotam maahamu akan nauli takas no naking di bagas joroni di bata di basaha do naposone itu hamuna yang godong aku yang gua udah hodong aku saja ikut jauh bado ikut turun nami osa sulu-sulu do diamo alai do hodong ku amu se tu amu na dua adong tidak perpesal mendidok masih holongan mahamu sama hamu ai idol tidak holongan ni di bata ai molo di ulau kamu na dua dabok mahamu tok sakak muna ya nak kamu tu dolong dapat mahamu apa bagaimana waktu tamu turuan dapat mahamu mulai nanti dison adong dalam peta-peta betul-betul bertua di bata pas satu nama mah ulus na gajak si tolong rambu anggo na mangulus si pada muna kami alay anggo na mangulus itu di muna Tuhan di bataru jadi dohonon nama masuk nahatan di situ ya asa tua lak tua sekoro di dalam ibu betul tua anak baburu bereko tua baru asa dongam muna saha tu saruma dua jadi tu semua nipe ada pas-pasuan na baru satu nami anggo Tuhan di batado martanya kamu na posro kamu na jupang muna ma nang jinalah kamu na jadi itu
alani manuang di haroro nami di son patuduhul las niroha nami yani to diari sedarion di nomor las niroha hita odo berahamu pasohot yanak kon terlumobi berek kusilusi alani ma oleh ma di Tuhan mulai hubehu di utami ulaunon mulai nasogot tiur sude silala muruk-uruk silala maik toba name medang marumutu nama godang atong marlas niroha alani manuai gajang maurmu laido tamu itu dilihat debata di hamu akadalan di panamutan asabui tutik neng ro mermeme akabere nami bawa nang buru-buru suak somoni dono yang diho bere lusi do diho bere toga toro molohami tulangmu jonok do holanda beda kabupaten do hita jonok do huta gijam alani si do honon nami tu hamurak pola gejam molo do noaing uloson holan lampang god batu guhon pertuturata asa tari dah hamina tulangmu holan mangulosi dagingmu nanon anggoa mangulosi totimu debatado alani si do honon nami tu hamu gomos do honon nami tu hamu bere toga torok dohoto bere lusi sotung dilului hamu halubian ni pasanganmu ale lului hamu maha uranan ni pasanganmu asabui hamu mersitutupan mersiat juak kamu rak mangibuk kamu tudoluk mangakal rak tuturuan molodos rohamu keluarga naring kamba hamu di keluarga itu gatorop suang somoninang di lain nami dohot iboto nami keluarga silitong kacang barita gawe dohot barita horas begion nami me itu tikir dan ro pos roha nami adorak so basa agipon ba saur-sauran nami ma dohata nauli hata naringgan asa giring-giring ma tu gosta-gosta atau mahamut tong mengiring-iring jala marokopa asa pirma pokki bahulu-bahulu matong yang go panamotan pira tok todimu luju-luju atong dalam yak panamotan asa sa sulu sahak matubot yanna anon hupasa tami uloson bere sahak magonggomu panggabian na parhorasan mangang dia hupasa tu oh hataon dohot ala rodo mangang gini basar rato parabat ba perlu tingkat dora begion di beret tas waram upasa mami koto hamu kangi kata di debatana pinasah di bati dan tadi ima sulu-sulumu memang kehono dari kondisi Joshua alai au pahami do basar sen hon jabo baru si uluan nami alai do balga unang marutak kamu masuklah ioloiho hol di hata ala di papainan dan diuloiho ala di do utang no balga ala di saya di pasukas Tuhan tamamu jala ikut tamu mahatani debata tapi nasihati kadita tuhamu tidak pasal betul Soy
dok lain nami jong kamu berek kami alana kami siak hula muna itu berekon muna do kami mado sidorong nami tu bere nami dok boru nami akamang boru disok kami selalu narajani hula muna na poso sahat hula na dua satu secalo sombak meletuk sahala tehani siak kami utusan pasatong datang uli Tuhamu na saluk narajani anak konami mereka togatoro noksi sadahatan kami akamang boru mulai borang mata dokot mata pernengkat bahasa ilmu bima di bagas setikyon jari nauli dari nedengganon ima di pesta pernikahan di bere nami rap dohok boru nami melohami bere tulang memahami di sonwain au nama katayon sian hula nyokung memau sian turi pasti tutuman kata honi dohok tu borokon kola no di sini aku dohok berekku dohok di botokku dohok lekku mola ate male boy talaksanaon ulon pesta pernikahan di berek kodok borokon ile di bataro di hira ari nauli do ari nadenggan tiur nyari do labok nyari pepeng saruma tuan male kulo ibotokku lawan dari nyok berekon do ibubi manyon do borunanyon bereko bere matumi bo umur musa borokon gali kono malo na maho mendidiko borokon asa gabe boy ha mana marsogot tuari namang huton rumah tangga situruon jala rumah tangga dadinggan ditonga-tonga di masyarakat lumubi manang dia benito hatta mas tukutok kola kamu sama sobat Eurobean masih aminaminak kamu sama lapang igao di bagasa sadari orang diulang pesta pernikahan mono didok na dua-dua silalla muruk-muruk silalla mai toba dana dangan nama rungu tu bayar di pesta sadario na dua-dua sudah mas nero madu ala ima di haroro nami do di pertungtung nami lai do to itu lumuli maning di bere do di boru rohani stokin nai lapo satan ulos siku cakrabu tuko anggi di pas-pas di batama di hamu matuari nami buto situannya anak situan di boru asa sorak ku song katani na dua-dua asa balitang mapagabi tumudal husita duan pitanulot ta sadarion ari muna matong gabi mulo do soro hamuna masih paulo badudu itu do warni ari molo sa minggu 12 bulan do molo sa taon tu ari nameng huto di tubuh di pas di batama di hamuna anak nabi su dohok borumuna natakas boy panggawa badudu orang sopa sahata mi ulo molo sana anong apel pas sahata mi amak pada nami serta iman udah boleh
opong pahupu hasian nunga sudia kahatan nauli hatana ringga didok namar kolong niro hatuham tarlumo bima hula-hula muna nang siap kami tulang muna peranaha masih honon nami huwa kami ulus lapatanna onggo si tangi honon muna do unang lupa ului si pasimo ido bolo hatani ulus unang masuk sesiamu kedua siap birang. Jadi mau lihat ya mak ingat tahu main unang lupa ului si paingot ima hatani ulus. Jadi di bagasan opason dohoron nami dotong hukum nama budak di botol dulu luhana mulak papat kursi di botol dulu nama luhana tempat tak kasih habis di bodoh parumain nama nomor roha itor disuruh dorohan di sibatuan suak semoni renang hela itor subuh dorohan di sibatuan mau lihat emang itu hatta jadi sidakkan nyarirang mana pihak di tonganyonan asa badamu mana suara sirang jala to di muma marsi gonggongan emma tutu asa tubuh mahariara di holak-holak di huta asa tubuh mah anak nomor sangat doh bolu nomor 2 emma tutu asa pitu gorniari 12 gorni bulan tubuh mah anak nomor sari doh bolu naolo panukku emma tutu jadi di bagas tiket tu masih bagas do bolu haka sia tulang muna ada yang yang kedua masuk sesi yang kedua sekabirang nanti itu lima muna semua hatan ulus sinakin jadi di son hubung kami ulus nagajang siturok rap namar lapatan dia sagajang umur muna amak kelah toro pangkabuk para muna kumpul niak katut di muna ang giat niyan dipasu-pasu Tuhan sisa na pangido sisa datangnya kita tujuan tay asa dipasu-pasu Tuhan na niulan di tangan na niulan di pikiran muna tuak ka ari na nairo atong tusongoni penoain pedek ni hatanami bagas day pikiran muna bagasan ang pason asa horas mahamu horas sami sanuhna horas mahita sudi butima ama panggol pa kasi tatay matulang dosayan dong di pasangan tamu dia beda haroro nami kerana nami katulang akan ada bus ni tabdim lasma rohami saya tanya kumahami tu hipasna yang komuna tujuan nyaro sa boy udeng asal jagar serong ulotan lau mengarepuk kamu akan hulfulan nami
Gabi rin siya Mulut Sony we. Ama permusik kami. Gabi. Pama musik na hopar asaro hari manang pahula-hula. Tumat sailas roha nami marbunga-bunga di baik kamuna jari-jari di tangan nami atau anggia mama mas-mas tu hatan nomor tua di bata soon hatan persikolai tahe tolu hali tolu ni sama dengan 9 manak tu dia behamu raja ni manggur madirung ngodu saya tutup ma dapat dapat saudia Madu tu. asa pakat dapat siur-siur dia duri tu si hamu mangalakka tu si ma dapat naudi Madu tu. anggianya si sada tangiang si sada pangido kita tutuhat tapating kubasai asa dapo pasu-pasu na yung tangan na nila ni pikirat sa mulai sedari satu hari na naing rodo be sok semua lima nang dihamu amak kelah anggi ma pengik sa rumah tua hamu berengon nami asa toktong boy hita marcelo badupa to karena ro dia ka pesta kanauli anggi niya di pas-pas tu nak kana ni tangat to karena laing rote jadi horas mahamu horas sami horas mai dasar Gabi tulang, gabi tulang. jadi Acara panuguni mah tulang. oh ini mah teh Oh, jadi itu hatta karhorasa madihita anggon o maner naik ulus nagajak sitor prabuatin jadi kacang mamurmu jala torok ko paramu jadi saur-sauran nami ma apalau pasot omma ulus panugu guarna jadi harbang ma bela tuhuta bela tutang katu jabu hata pasu-pasu set namar holong miroha tuhamuna apu mumai marto ngadi jadi Madu tu. asa tutuwe na tuhu tiyo-tiyo na lote hata pasu-pasuan nakasiat tutur baunang mamuba sayunang mamuba Madu sahak tu. mana uli sahak mana tinggal sahak di seluruh masa tu tene 300 asal leleng mahita mangul sahak matu parhoras kira sahak matu pangkapian horas mahita sarhuna babu tima amapat denami
Juga anak kamu mau nate. Hemma tutu. Horas. Ala singko ulos sudah tu pengantin bisa mahita nawaran di bisa mahita nawaran di sini Asal sudah kami mana sih lulus dari mana? asal boleh tantur kok asal boleh asal tantur lah asal boleh fokus ni apa aja pun apa Jadi kita langsung mobil lamaran ini. Atan nama cuma dok, asa tiuma mul tiuma dari tuzai tiuma. kasih kau bisa ni rumah bisa ni Ada guru, mau kan saya pas apa kali guru. Oke. Hukum nama. Oke, dah bareng mai. Dah Kak. Senyum. Terbawa sakang. Tersenyum dong.